disaluhut dengan bahasa dot asini roham na mangodihon mangaramoti ngulunami husobahami maho di bagasan haserepon toruk ni roha hupujihami maho Tuhan marhite las ni roha Tuhan diobason naik tangi honon nami guru honon nami sian hatami ai hatamido hangulua dihami atok pitorima naposom perdosaon patauma naposom nagaleon ajari pargugui parar Tuhan lau patol hason hatami di tonga-tonga parsobon nami na kami saluhuna natumangi hossa gohi mahami marhite todim asa huatu sihami jala tarjalo hami hatami di bagasan Yesus Kristus maratangia kami tuho. Amen. Hatani debata turpu jamita di mingguta sadarion ima minggu parjolo dung Trinitatis tersurat di Evangelium Lukas bidualu ayat 26 satu ayat 30 sia tajahama marsikat sorin partodi nahodar di Gadara marlayar nasida tuluat Gadara todokon niluat Galilea alai di sidi ida Yesus mangangguhi ibana manukap di jolona jalaguguma soarana madok marhua hotuau Yesus anak di debatana sutibul huele-hele ko unangau arsahi di suku Yesus maibana ai ise goarmu gabe di dokma loksado goarhu ai torobdo toddina jahat sorang tuibana alaya dong madisi di robeani babi sapunguan nabalga nama japali gabe dipangido asa diloas nasida mamongoti akai jadi dioloi mai alai dung di ida aka parmahani namasai maporus manasida diberitahon mai di huta doho diakka ladang alaya kana marnida saido pabuaho tunasida pangalaho ni hamamalum ni nasor sinorangan yakka todi nahodari dieleh-elek halak natinadikon ni todi najahatido ibana naeng donganan na ibana nian alai di palaho do ibana ni nama disima sahakna amang inang turpuk manang ayat natajaha tokinon
dukta jaha jala tapai hutihut migoraha do na migorro turoha do pikirata inang na tu ahar turaha do tu roha pikiran ni nang dukta jaha turpukon asini rohani Tuhan hobar tu kurni ina kami sinakingate mengulu alani basam melua alani asini roham martaba peari ninguluku polan ala sini rohamate ina mulaka dong kuama ahado awang nami gorotu pikirata dukta jaha ayaton moloina naking madok asini rohani Tuhan awang baringwing ada tahedo awang kuasa ni Yesus jadi buido honon hirasa luhudo hita roha do pikirata tugogo dohot huaso ni Yesus nakpe tataringoti taringo sibulis. Jadi unang ditaiti roha doho pikirata tu sibulisi memang taringo sibulis do nakingan turpuhon. Molo tabair ropani poinna natajahai sian ayat 26 sahatu ayat 30 na parjolo adong sadabawa di songgopi to di nahodar manak sibolis taboto sian natajahai ditadda jala diakui sibolisido ia Yesus anak ni debatana sutibuli marhagugun jenakingan tor tumatangis madukap marsoba tujuluni Yesus dung dibereng ro. Jadi si bolisipe di boto ditadda jala diakui do ia Yesusi anak ni debatana sutibul jala marhagugun. Napatuluhot totu nagabe unok ni turbuhon ima ditaluho Yesus todi nahodari ditaluho Yesus roh yang jahat. Dung ditaluho Yesus todi adong mahai baruon adong mahamubaon. Tidak anon hamubaon hai baruo dia ma dapat jupang di ngolu naung pinalua ni Yesus. Totu si bolisi dada holat di gadara adong nakingan inganan nama saon didok di gadara sada inganan sada muki kita pe dakiatu saja ladak taboto di dia titik nyon alaina pasti si bolis dakolat di gadara tung di sadok portibiodo bahkan di tonga-tonga ni para minggu tau di gerejaon adong do di sodo do si bolis tong di do hata ni debata di sada Petrus 5 ayat 2 nama tau do si bolisi songo babia na marawang mangalului na naik si budutonna atau dakola di gadara bui do jonok di ngulutta bui do jonok di perngulu siganupari nakingan sinonggopan ni sibolis sadabawai sampai gila matan ote gila dang ditadde bedirina banakingan gila nai luar biasa do dang marpahean dang marabit ita pe mulaun na gila merdale butirang marabit ba susah do dah gila luar biasa magabi si polisi na mengendalihon roha pikiran ni bawa na hasoropani
dang mia di jabu, di perbadan nama, di kuburan nama. Ubayakon luar biasa do bahaya na gilaw. Ayolo doon manupuy manigay dirina doho manigay halak, masusay halak. Jala disukun ise goarmu ina Jesus goarhu siloksa legion. Legion molo dia deta marloksa-loksa ina meribu-ribu. Molo legion atau biasa dipakai tu satuan militer ni Roma. Buidu gudang nion antara 10.000 na 6.000 halak. Jadi dapat pikiran ni meribu bigu setan manunggopi serebawa. Bah gila na pe tak terkatakan. Na mau tahu do si polisi musutta doi na jahat doi bui do si polisi radang iko songoni gila na manonggopi jolmai sampai salak-salang mulo bahasa kasarnya salak-salang mulo bahasa halusna nakingan dang marabit dang marpahean. Ay buido songo rasi polisi tanga pala songoni gila na alema bain gila harta nita majo andorana gila harta na marlapatan aha be diulahon pokokna asa gudang harta on unarong tersinggung ate manginang meloni do nakikat ibaratna contoh mengeluli harta ibaratna kebetulan nakia lingkungan hidup ade arong nakian pemurnian uli bekasak kadia. Bamolo torang-torang doi ba dang dosai. Ale molo holi polip doi salah doi. Namar lapatan olahat do ngabekas ale didok nai baru salah doi. Termasuk ati na sinonggopan ni tod digila arta doi. Wabui do isarana ropani per 3-3. Mabe penglaris nate, ada kota yang songol dia dulu nih, ka per 3-3 ti narung rumah saya salaris 3-3 na, izalo penglaris per 3-3, manipu manako termasuk mah korupsi, gila harta di, gila harta, mungkin narung do gila nasing, gila sangap. Gila hormat, on sa tersaudara dua naon sangat do hormat. Ane, sanaing dihormati molo dang dihormati halak migor sonna dakta rohana kon sangap ati narung doa misi tuon malap sangap meriti situa molo idok horas amak pasaribu, bayon ni botol di situ amak pasaribu je dok, amak situ pasaribu, tidak gila hormat ila sangat. Atik narong dulu ni si bolis nasing noeng manonggopi hita, mamereng hahurangan ni perjamitai, mengintip-intip adiga masalah non pilit, mana kumurang jamitai. Si bolis ulo ni si bolis do tongi mulu biasa kapadita marjami dai dok si bolis ipin na papodo-podo ponate ay di mudo moppe mono sono di mana itangi hodde piale molo itangi hodde nanget turun topu naik molo dulu ni si bolis tongi. Jadi molo holat taboto tatadda ta'akuho Tuhani pergogo na suhatu dosan lepel tasaru pada pedohot si polisi. Atau ngasa unak sarupa lepel ta baikon taulahon
nanidok ni dibata. Ima taringo sibulis noaing guguni Tuhan ima. Nakingan sona kaidei apa sepo huti do inang kakur jala kupangido matong dihita molo markurak kepungua di gerejaon tatangi ho tapai huti ma dakolan na aka irami tapai hutabu di sipareon ale hata nai ta uho jala tare sapi. Ada orang alani namar di soni bapak sahat ton idok songoni. Asomal minai songoni laho manangihon dohot ni resapan alani do buido nakingan kurni ina kamisi malua mangulu alani asini rohani di bata alani Tuhan dengan bahasa ni Tuhan martabba pe ari-ariku alani asim lo suak songoni nakingan kur kantate au yakin panurak legui suak songoni namang dehon naung direnung ke doon edi gudang tabulus di perngulu tol perjalanan menuju surgui aka hamaolon nasuha pikiran ini naknya temang hamaolon nasuha pikiran macam itu tuh ti arong parsahiton narenge arong mungkin aka perkarijuan masam ragam ni hamaoloni taai tabulus di ngulu tahun di perjalanan lau menuju tu surgui alai dia puli ede do hitanaknya te mangate molo digohi Yesus jala ditogi hotod di gawe neang do isude itu henaknya de hata ede te jadi rapu Yesus perguguna suatu dosa ni bui do gawe neang akan asorati suak songoni kurni Deborah itu kejot aron naging nabar pun kur agape setawi inang kur agape husura donian do judul kur agape hodo tuhaku parmahaku mobuanau tujapalan na lomak tuai mual natiu nak pesipata manipil dawa usiako alaya si doroham di panguluho doau mulu ni bai muse song tuede ni paredian jora maau Tuhan muba maau hu tinggal hom mahau lomoni hu dapot tomma na tiuri itu nak ngede munate nang amang sinung ngatung mamorahita dijamitai merhitiaka Qur'an sayang kurang masih dong jadi merede hape ngau surat nek surat tokian naking amanginang turpuhon petuduhon huaso hagugo ni Tuhan Yesus naso hatudosan molo taida di perikop sebelum turpuhon di pamenak Tuhan Yesus aharu tahe bahasana alugu siapa latus di pamerak Tuhan Yesus betung alugo nama saya guguma sangat menakutkan di pamerak Tuhan Yesus dung udut ni jamitaon dia apa pudu perikopna di pangolu boru ni si Jairus. Nana kurok di soteida ma kejami taon na patuduhon Jesusi anak di debatana sutubuli parhagugo naso hatudosan. Alai dada holan pargugo naso hatudosan ibana hudo parasi rohabulun. Saya mula hulak holong ni rohani Tuhani asin ni rohani Tuhani songone dei nakingan sipata jojo manibil mangalausi alai sai di jo sai di togiho Tuhani asa mulak
tu labungna tu dalan hati gorani. Anggolan songon akka ceritai molo sala oti margabus turgajang igung ne naulu gajaki kita pera sugari hola sara ipilti maju ita junang maju tori pamate ipilti dang bino to bion ati na mago do pinggolo mo negi bulgar mani hola sala oti ipilti songon hukuman song paramiamani salah di mana permainan hadite pakai karet salah oti di piltik ita pera sugari hola salah ita diuhum tok bu mengajari dunian diuhum hola ni piltip ati nagawe mago do pinggolo mang nagawe belgate ala ya sini rohani saya mulahulak naki turpuhi di dok marsoba si bulisi mangidu tu Yesus asa unang disuri bana mula tu banua toru alai loas mahami songgop tuaka punguan ni pinaha babi na diduluhan menurut piga-piga na jinaha arang duin nai berdua ribuan pinahani. Tapi jadi unang itaiti rohado pikirata waduh Yesus on. Wahasa di loas pinahani songgop tu wahasa di loas si bulisi songgop tu pinahani gebe mate sudi. Baka kita na taboto argani pinahan na sailaon nang nuaing mulu 2000 pinahan arang minoto be argani. Wahasa di loas Yesus na sida songgop tu si. Gebe susah sega na punasa pinahani. Badi palua na soro patut dinahodari ale undang nian rugi mate sampai 2000 pinahan. Kirana kejam nu Yesus obah. Menigai ekonomi ni na punasa totu arung maparmahan ni. PHK marai mago ma ulaun ni. Dua lusta taringot tu si amanginang pedek hata dohonon umarga dongolu ni sada jolma sian ribuan pinahani i dua lusna nape adong hatorangan nasing ay mulu babi pinahan diharamkan najis duit di Yahudi. Jirang bui pangano jaladang bui piaro ni. Jadi bahasa orang baby di sisi gudang pertotu orang nama miaro. Mungkin orang nama miaro piaro nasi dia dijual tu hala tentara Romawi do dia deh. Secara ekonomi. Ai najis di. Alai hatorangan na holong rohani di bata dang di loas mago nanggo sahalak sia jolmai ima argani hita jolmon. Dijuluni di bata. Di taluho Yesus to dinahodari. Gabi malu aibana. Marhaluaun. Taida ma hamubaun hai baruoni. Dia ma hai baruoni. Totu marpahea mai bana. Mula mawaras rohado pikiranna. Mula matubagasna tutonga-tonga ni keluargana. Alai marpangidua mai bana tu Yesus. Asado tibana mai huto Yesus. Alai idok Yesus mula maho tutonga ni bagas mutu jabung. Nanidok namang akan nauli na dengga papahena ni debatana ni alaman ni nani soropat to dinahodari nata alami di ngoluta para jolo may tabaritaho dito nga ni bagasta. Baru petabuo mangerbang tu tetangga tu perkarejuan
tuaka parsaoran na asing. Jadi adong haibaruon, adong hamubaon. Jala diihuti gabe sitidangi sangap huaso asini rohani di bata. Ma hamubaon haibaruoni. Molo tapai huti di nguluon songo dia na kaningan todo tutu jorbu si bulisi mau tahu saya mangonggop hita naing elaon na hita naik tugionon na hita maninggal ho Tuhani gabi tuduk tu si bulisi nakinga hodok kuaso ni Yesus pamenakon alugu siapa latusnya luar biasa alugu nama saya Doras nabui makaropon parau kapali nion todi nahudar di taluho Yesus hamatean di taluho Yesus di pangulu boru ni si Jairus ima huaso do hagugoni sipata di panguluono molo adong suku-suku sonon molo pergugu naso hatu dosa do Jesusi jala para sirohana sumurung puasa di loas kita ojol mau susah puasa di loas salah hitung paet nguluna di parsahito di ekonomi gok arsa rongom tunguluna hape Jesusi pergugu naso hatu dosan hape bui patu paonna jala para si roha naso asino rohana dihita na marsahiton naso taralohos saru sibulis na tuhita ya sibulis na disan boy ditaluhod diusir asido rohane Tuhani nak tuhita manginang au boy nibahen gaboran na sederhana totu dang buyon mangalusi suku-suku tai gabara sederhana hita nau punayanakon totu masai holong doro hatta tu anak kota alaya au yakin dangadok kita lani holok ta tu anak kota rak taloa si mardalan manang marlujong otik mebiar tartuk-tuk mebiar terluka mebiar gambaran sederhana me hirasongoni mau asini rohani di batapa loason hamalo ni rotu ngoluta asalamutang haporsiauta aidada haporsiaon teologi kemakmuran kita pokokna mangihuto Yesus iko sonang ma iko mamora ma daw alai si balikna tutu beko marhasi ma iko dangol-dangol ma daw di luas debatado sudah tabulu si jali dirongani hita di pargugui atau molo mau tahu do si bulisi jono di nguluta boy rotu hita di bagasta di parkarijuata manang di dia tentu mabir do hita bohado carata ahado dalatta ahado senjata lau manalu si bolison ahado senjata inang opu berkak buru firman Tuhan tu ama parkantate majo toho firman Tuhan ahado senjata lau manalu si bolison martangiang toho tersurat dononi di hatana badi muse ma haporsiaon na mangulu toho tersurat dononi dangano ngatersurati di hatani di bata napa sobulung aron napa sobulung igijang ado senjata talau manalu si bulison kasih orang dia lusiamu napa sobulung bukamu majo Efesus onom
ayat 12 1 10 lalu. Ahado tutu senjata lau manaluo sibulison. Anggon dong aku situa mana calo situa mejo majahau nate asa tabigi. Efesus onom ayat 12 1 10 lalu. Nama buan Bibel inang burugul to paragida de. Mainam nga majaha. Aidada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk, akka harajao do, akka parhuaso, akka sigonggomi hasiangan hahulomonon, akka toddi hajahaton nadigijangi iwan kiksibolisi. Dia 10 di baheni. Jalo hamu pakai senjata nasihat debata, asa terbaik kamu mangalo diari najahati, jalahot jong jong dung di patuduk hamu sasudi. Ayat 14 atong jong jong mahamu marhohoson hasitongan kebenaran di goting muna akan aung meneluko baju-baju pertahanan ima hati goran keadilan. Di ayat 15 di dok marsipatu ma pak muna laho makaringgas berita nauli pardameyani berita hadameon ayat 16 aku ni sudenai jalo hamu malobu-lobu haporseaon iman kepercayaan hai topa kamu do merhiti siani sude subia api ni para jahati. Ayat 10 itu didok jakon hamu manak tahuluk haluau do podang ni todi pedang roh imahatani debata firman. Dia 10 lalu martangi yang mahamu sona nirok nyamang tesilain laking martangi yang mahamu mardongan sadok pangidoan dohot elhelek di bagasat todi manak sari-hari pe huhu dungo jala jugul toktong tumangiakon salhut akan aporsea akai masinjata nasihat debata asaboi hita makamonakon para loa dopak sibulisi monang mahita atau dak tahu tak behita dang mabiar behita ay rapo Jesus neang masudenai rapon senjata nasihat debata tartaluho kita mai mardame sonang mahita marlas niroha mahita mulak behita no sia bagas joroon minar mabuhita las marohatta asini rohani Tuhani hape diau jala perguguan na mahita di bagasan sa mingguon borhat wa kaulauta mangulahon akka tanggung jawab ta ay toktong asini rohana madongani hita paborhatok kita amanginang akka dong aku na tua-tua naung tardok lansia ahado maksud tujuan ni debata dilihat depe di hita gajang ni umur mulai de na kinginang ditabai pe hari-hari kia lasini rohana dote ado maksud tujuan ni Tuhani dilihat depe di hita tabani hari-hari. Salam jonok tuibana di bagasan hati goran lan si ama majomedok ado maksud ni Tuhani mana segaligus ado respota elusta tuasin di rohani Tuhani namana bayar hari dope di hita totu songon naknya di dada hola nasa marnida jalamadaya kapangabahan ni pino partai alai asa taha tidak kondengan bahasa ni debata nama jaga nguluta paluaho kita maka monako kita hahipason lasni roha atong tadokma mauliate tutuhan para siroha perdenggan basai debatama mamasu-masu hita amin mauliate madiho amang debata nungwa saur utangiho kami hatami pasu mahatami gabi ngulu nami marparbue Tuhan
asa hami pemadalani nguluon dada tahu tabe hami tung mau tau pesi bulus musuh nami par nagugu na jahati alai daudu gumugu ho ma ngalubi sadok hagugun todi na jahat di portibion asima roham mele Tuhan pasu hatam nauk saur tuhami asa margugu hami nguluhon di ngulunami siganu pare ale Tuhan hutangiho kami sian tikting ni huriam aka sakap siulaon di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni ruasmu pargugui amak padita nami pargugui doh keluargana asa margugu marbisuk laho marmudu-mudu laho manugu-nugu ruasmon lamu jonok lamu ho tuho pargugui aka parhalado amak parhalado inak parhalado amak calo situa inak calo situa nama ngurupi padita nami laho makubasi di huriamon pasu-pasu masa luhu na ruasmu sian na menek sahat tuna magudang asa toktong di bagasan hahi pason doho las ni roha amang para si roha na sumurung marpiga-piga ruas ni huriamon di bagasan para sahiton hagaleon ni pamatang asi maroham surduko matangamu na sunggugui pasu-pasu ho Tuhan hahi pason hisar ni pamatang uime Tuhan tung lomomma manang marhiti si panganon si inumon manang dia pi parhitiamu mai dapotan hahi pason perlas ni roha na sida Tuhan madok mauliate mamuji ho rak marsaor diaka parpunga parsauran tarlumobi parsobau di bagas joromon aka huriam Tuhan na marlas ni roha di ulang tahun hatu tubu nang ho ripe tabai las ni roha di nasida aka hai pason pasu-pasum asa tung marlas ni roha nasida madok mauliate tuho asima roham Tuhan nang sudepe ruasmi hu pagonggo po kami ma daging dohot tordinami holat tutangan asini roham marhite Kristus Yesus martangia kami tuho amen.